De mea Goodet du lieescht, de mea Goodet beläfst. Ekj sie Gladys Rempel. Nu haft een nieet Joa aunjefongen. Best schaftich? Jeist mootich em nieet Joa nenn? Freist die fa waut du woascht beschekjen kjennen un fa de Jemeenschoft, waut du woascht haben met Menschen, met Frind un met de Famielje? Ooda hast een bät Angst un best een bät aunjeholt un wundasch, waut woat daut jäwen dit Joa? Woat daut noch waut schlajchtret jäwen aus daut to Joa gauf? Ekj wensch die, daut du woascht mootich em nieet Joa nenn gonen. En disen Moonat well ekj aule fief Donnadachs, well ekj die eene Idee jäwen. Nich bloos eene Idee jäwen, oba fief veschiedne Areas en dien Läwen, wua daut wichtich es, daut du deist die en vebätren. Aule Joa, un dan woo goot daut es, woo goot daut en ons Läwen es, oba daut es fein, daut wie trigjkjikjen un dan verwoats kjikjen. Trigjkjikjen, waut kjenn wie lieren von dit, un dan verwoats kjikjen, woo kjenn wie daut bäta moaken. Soogoa wan daut aul goot es. Daut ieeschte, waut ekj von räden well, es Famielje. Best tofräd met diene Famielje? De Jemeenschoft, waut du met diene Kjinja hast, ooda met diene Frind ooda Jeschwista? Woo wurscht jleichen, wan daut wudd noch bäta woaren bat een Joa? Un waut kaust dan doamet doonen? Wie hauden een Stekj trigj, daut et aunfangt een kjlien bät Dinja wullen nich gaunz glaut rannen em Hus. Un daut wie nich daut de groote Dinja oppkjeemen, välmol, dan sent daut de kjliene Dinja, waut doa aunfangen to trubblen. Un eena deed däm aundren utbätren, un de aundra deed noch een bät dolla utbätren. Un dan wia wie nich tofräd met, wan jana nich siene Oabeit jedonen haud. Un väl soone kjliene Dinja. Opp eemol een Dach säd ekj, well wie mol een bät Tiet nämen toom bäden aule toop. Wan ekj wudd soo jieren, wan wie eene aundre Atmosphäre em Heim hauden, waut nich soo leicht deed ons omsich utbätren un kritisieren. Un soo dan deed wie aule toop bäden. Un mie gauf daut Moot, wiels ekj met de Kjinja toop bäden deed. De Jebäda, waut ekj hieed, waut see bäden. See deeden nich hopninjsloos bäden, oba see deeden soo bäden, see wenschten sikj, see bäden, daut Gott ons wudd halpen, daut wie dit sagen aus eene Jeläajenheit, daut wie ons vebätren wudden. Nich bloos daut aul wada ha wie Trubbel bie ons un aul wada schauft daut aula nich. Oba leewa, daut wan doa een Trubbel kjemt, dan näm wie däm Trubbel un moaken daut leewa een Steen, wua wie nopp klautren un bäta woaren. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen. Waut wudd jie jleichen en june Famielje to seenen? Ekj deed een Stekj trigj, doa wia sest wäa, waut mie Moot toospräakjen deed, ekj sull mol een kjlien bät, ekj jleich nich sea aun dit to denkjen, oba noch mol een bät es, jleew ekj, jesunt. Ekj docht aun, waut wan mien Bejrafnis wudd sennen? Waut well ekj haben, Menschen sellen von mie sajen un waut sellen dee von mie denkjen? Wiels jie weeten, wan een Bejrafnis es, dan woat schia emma bloos Goodet jerät von dee Persoon, nich soo? Un soo ekj jrebbeld un daut ieeschte foll mie miene Kjinja bie. Ekj well haben, miene Kjinja sellen daut weeten, daut ekj sie eene Mame jewast, waut äa haft rajcht jelieet. Un nich bloos äa rajcht jelieet, oba äa jeholpen, daut see selfst deciden rajcht to läwen. Un soo, wan mie daut wichtich es, dan mott ekj vondoag soo läwen, daut de Kjinja woaren Respekt haben fa mie. John Maxwell sajcht, daut een erfolchrikjet Läwen es, daut wan dee, waut dichtste bie die sent, de jratste Respekt haben fa die. Ekj räd to junt aula. Jie sent een bät äwa 800, meist 900 Menschen, waut no mie horchen äwa dise Videos. Un väle von junt ha mie maunchmol Message jeschekjt un jesajcht, daut jie haben Respekt fa mie, ooda ekj kjrieech een Stekj trigj eene Message un dee säd, mie sitt daut, jie haben bloos emma scheen un wurscht du mie uk halpen kjennen. Un jie haben grooten Respekt fa mie, wiels jie seenen bloos daut Goode, jie seenen bloos, wan ekj opp mien Bastet sie. Oba how about de Kjinja en mien Hus? Dee seenen mie, wan ekj vedrisslich sie. Dee seenen mie, wan ekj schaftich sie. Dee seenen mie, wan ekj trurich sie. See seenen mie, wan ekj sorry. See seenen mie, wan ekj Angst ha. See seenen aules von mie. Ha see dan noch emma Respekt fa mie? Daut es, wuarom daut wichtich es, daut du tus em Hus, wan du fa die auleen läfst, daut du soo läfst, aus du mank Menschen west läwen. Daut dee, waut daut dichtste bie die sent, daut dee de hechste Respekt haben fa die. Ekj well die sea Moot moaken. Doo dit Joa soo läwen, daut dee, waut daut dichtste bie die sent, de hechste Respekt haben fa die. Du kaust emma noch die vebätren. Du best veleicht een sea feina Voda, eene sea feine Mame. Du deist veleicht aules rajcht. Oba doo aun denkjen, woo kaun ekj mie noch aun vebätren? Woo kaun ekj noch een bät bäta woaren? Emma bäta un bäta. Hab ne goode Wäakj. Wan die dit Moot jejäft haft un du west noch mea sent dise Videos kjrieen, schekj dien Nomen no daut Phonenumma 204 894 5883. Wan du interessieet best, Gladys entoloden, toom bie diene Kjoakj ooda bie irjent eene aundre Städ ne Räd to haben, kaust ar bie dit selwje Phonenumma phonen.